Donc, azul i wid yeqqaren azul, azul fell-awen irkelli. Am i tennam, akken i wen-d-nniɣ déjà. Donc, aql-i di lakul. Donc, aql-i di lakul. Iḍelli wwiɣ-d 12. Ass-agi wwiɣ-d 13. Xaṭer ad teɣreḍ ṣṣbeḥ. I 9 alamma d 11. I 11 alamma d 12, ayen teɣreḍ ad txedmeḍ fell-as le test imir imir. Donc, iḍelli, j'ai eu un 12. Tura wwiɣ-d un 13 ass-agi. Mazal-iyi 3 yyam. De toute façon, c'est d ayen isehlen maḍi. Mazal-iyi 3 yyam. Alors, ffɣeɣ-d kan 12, nuɣal ɣef lweḥda. Alors, wwiɣ-d, ça va quand même, wwiɣ-d jus, wwiɣ-d porte-manger-inu, aql-i ad ččeɣ dagi. Taqerɛet n waman, ulac ccrab. Deg yiḍ kan i ḥemmleɣ ad sweɣ ccrab. Donc, akken i wen-d-nniɣ, wagi d lakul. Ay, ay, ay. Hatan lakul-iw, annect-ilat. Neqqar akken i premier étage. C'est un plaisir, sincèrement. Oh, c'est une école de formation. Après, llant rrif, c'est une zone industrielle, llant deg-s les formations, aṭas les formations i yellan dagi. Comme nekkini nɛawen-d di le MAK i xeddmeɣ, donc c'est le maintien des compétences. Maintien et actualisation des compétences. Donc, yelha wawal-agi, le MAK, yelha. Voilà, donc, juste kan, justement, mi d-mmektaɣ le MAK, mi d-mmektaɣ, ma d-tiniḍ le MAK, c'est-à-dire, d-temmektiḍ imeḥbas, ad d-temmektiḍ la dictature du pouvoir. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi, ṭixer ta waɛẓer-agi. Leɛca ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ, dɣa ggumaɣ ad d-kkreɣ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan irkelli, ugad i ɣ-d-ittabaɛen, ugad i ɣ-iḥemmlen. Alors, imi d-ffɣeɣ akkagi, walaɣ une vidéo, ay atmaten, aḥeqq Rebbi, wwiɣ-d akka casse-croûte, aḥeqq Rebbi, ma ččiɣ-t. Ččiɣ ciṭuḥ. Ččiɣ ciṭuḥ sandwich. Même temps, ttwaliɣ akkenni la vidéo-nni, iḥbes wul-iw. Ur ẓriɣ ara nekkni ma mazal, yeɛni, ad nsupporti, ad nessusem i wannect-agi iḍerrun akka. Ma tettwaliḍ akkagi tamuḥqranit-agi yettwaḥeqren Iqbayliyen, yettwaḥeqrent même Teqbayliyin, zik ur tt-nesɛi ara ay atmaten. Armi tura i d-nulfa, ma tawiḍ tameṭṭut medden ar lḥebs, kan akka pour rien du tout, parce que d taqbaylit neɣ parce que d tamaziɣt, yerna nessusem ad nferreǧ, yerna mazal nettseffiq-asen, nekkat-asen afus, wa nefreḥ, neffeɣ-d, nettaḍsa d irgazen, wa nettemyergam gar-aneɣ, nekkni, yeɛni, ula nruḥ ad nḥudd tilawin-nneɣ, nḥudd tilawin yettwaḥeqren, nḥudd les jeunes-agi yettwaḥeqren. Irkelli, d acu ay atmaten, ma twaliḍ une vidéo am tagi, est-ce que yeɛni ad k-d-ɣlin imeṭṭawen neɣ ala? Est-ce que ad tḥusseḍ s lḥaǧa neɣ ur tḥusseḍ ara ay atmaten? Tugad ma d-teffeɣ, ad teffeɣ. Ttxelliq ara. Bɣiɣ ad ffɣeɣ. Dayen, dayen. Ttxelliq ara, ad teffeɣ, ncallah ad ffɣen akk imeḥbas. A mmi, on direct, meskina. Ata Ɣilas, ur tfilmi Ɣilas, yettru, bien sûr. Voilà. Wagi tura d nanna-s, iɣaḍ-it lḥal, yewweḍ ara yettru. I win akken yeǧǧan arraw-is akka d imecṭuḥen? Ha? I win yeǧǧan arraw-is? I win yeǧǧan arraw-is? I win akken, ḥaca yemma-s, yiwen kan i tesɛa meskint yemma-s? Ad teṭṭilli ar tewwurt ma yekcem-d, neɣ ad tettɛassa melmi ad d-idderbez mmi-s, atan di lḥebs. I win akken yiwet weltma-s kan i yesɛa, nettat diɣ yiwet n gma-s kan i yesɛa, i tesɛa, ad tettɛassa melmi ad d-yeffeɣ gma-s i lḥebs. Ad gganen s lxuf, ad teggan meskint s lxuf, ad tessergigi, parce que ulac dadda-s-nni. Ken-id-tuqeɛ akk lmeɛna Leqbayel, ha? Ken-id-tuqeɛ lmeɛna, ha? Wissen acuɣer? Acuɣer akka nessusem? Acuɣer akka neggugem? Acu d ssebba n waya? Acuɣer arrac-nneɣ feclen? Acuɣer nefcel, Leqbayel akk feclen, mačči d arrac-nneɣ kan msakit? Acuɣer nuɣal akk d iḥerkiyen? Acuɣer, acu n ssebba n wannect-agi? Acuɣer nɛemmed akk annect-a? Init-aɣ-id, ah. Asmeḥti, yeɣli uportable-agi. Yeɣli uportable-agi ɣef lǧal uṭeḥḥan-agi, Victor Lhadi-agi. C'est malheureux ma tettwaliḍ akkagi. Acuɣer mačči d wigi? Acuɣer mačči d wigi ara iruḥen ar lḥebs? Atan di lḥiǧ zeɛma. Atan di Mekka. Muqel akka yettxezzar taqcict-agi. Ayen mačči d wigi ara tawim ar lḥebs? Yak c'est un Algérien. Wagi tura, ma yella tḥemmlem l'Algérie-agi, le pouvoir algérien, wagi icemmet-awen l'Algérie. Le monde kamel atan ad t-ttwalin. Di Mekka-nwen. I Mekka-agi kan i yettawim leḥbus lɣaci. D lislam-nwen i wen-icemmet. Lislam-agi ɣef ay tewwim Buḥafṣ ar lḥebs. Parce qu'il est chrétien. Yak ɣef laǧal lislam i tɣerqem les églises. Ha? Wagi icemmet-awen lislam-nwen, ilaq ad tawim ar lḥebs. Di Mekka ara yettḍragi. Neɣ wigi icebḥen. Ṣaḥa, ṣaḥa, d'accord. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, ahat, ahat tif-itt, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, ahat, ur ẓriɣ ara amek ara as-nexdem, amek ara wen-d, donc, wen-d-ceggɛeɣ akkenni, voilà. Anta wagi, normalement. Ouais, c'est ça. Pièce jointe indisponible. Kksen-tent. Maɛlic, ad tt-id-nnadi dagi. Ad nwali. أئمة. Acuɣer mačči d wagi ad tettawim ar leḥbus? Ad ttnaɣen i leǧwameɛ-nwen, puisque tdéfendim l'islam. Acuɣer mačči d wigi? Anda ruḥen texreb? Balak la violence i tesɛam. Wi ilaq ad tawim ar leḥbus. Mačči d les jeunes-nneɣ msakit. Ingénieur tewwim-t ar lḥebs, amanœuvre tewwim-t ar lḥebs, achômeur tewwim-t ar lḥebs, ulac wi teǧǧam akk. Pourquoi? Parce que d Iqbayliyen. Ayen mačči d wigi ad tawim ar leḥbus? Yaxi d wigi wen-ittcemmiten, ayen mačči d yirican-agi i d-iwwin ajewwur, ittxelliṣ-it s kada wa kada imelyaren, ur t-ixelleṣ ara. Ayen mačči d win ad tawim ar lḥebs? Faut l'attaquer en justice. Voilà. Ayen mačči d wagi ad tawim ar lḥebs? Ha, wigi i ilaq ad tawim ar lḥebs. Amek? Les athlètes wwin-d les médailles, fuṭin-d nutni. Anwa d-iwwin la médaille tura? Anwa, d wigi i ilaq ad tawim ar lḥebs? Wigi ilaq ad ten-tawim ar lḥebs. Ruḥen, ur yawma ad ddren gar-asen tiḥdayin-agi d-iwwin les médailles d'or. Nutni rran-tent ar deffir, ruḥen-d la photo. Voilà, wigi ilaq ad tawim ar lḥebs. Wigi, c'est un mauvais exemple pour votre Algérie. Ar mačči d aqjun-agi ad tawim ar lḥebs? Lemsefs dagi. Ayen mačči d wagi, ayen mačči d wigi i d-ixedmen l'hymne national? Mačči ines, ad tawim ar lḥebs. Wigi wen-d-ittaken une mauvaise image l'Algérie-nwen. C'est une Libanaise. C'est une Albanaise. Tewwi-d la médaille d'or, xedmen-as-d l'hymne national inconnu. Mačči d tmurt-is. Mačči d wigi ken-ittcemmiten. Wigi wen-d-ixeddmen akka, wigi yettmesxiren akka s l'Algérie-agi-nwen. Mačči d les jeunes kabyles, les jeunes kabyles, ils revendiquent leur kabylité, c'est tout. Bɣan ad ilin libres, indépendants, d aya. Ur ttakren, ur xeddɛen, ur reggmen, ur ssefsaden, akka ken-ssefsaden wigi. Ya, awa, y a des photos, terwi. Y a des photos, walaɣ-tent nekkini. Voilà. Acu kan, takit, zgelli heggaɣ-d niqal, ruḥent akk. Y a des trucs, ttekksen-tent, t-id-xedmen, mi t-id-nprofiti ciṭuḥ. Nprofiti ciṭuḥ. Cwi kan, des fois, nettenregistré-tent, mais des fois, leɛmer ttenregistré-tent. Des fois, ur d-tteffɣent ara, même pas. Bon, kunwi txedmem-aɣ-d les chars. Tdifilim s les chars, 5 juillet, tdifilim s les chars, rebɛa les chars-nni n Rrus, qui date de 1816. Ah, timguḥyal-nni en plastique ur ṭṭerḍiqent ara même pas. Iqjan-nni d-tewwim akkenni, les SNP-nni, les sans nom patriotique i d-tṛebbam n Ṣṣeḥra Lɣerbiya n Tinduf, neɣ les chiens de garde-nwen. Tewwim-ten-id akk, rekben-d akk zeɛma s lḥeṭṭa, la tenue, ur sɛin la ul, la rien du tout. Nekkni nxeddem l'indépendance-nneɣ, ha-tt-a l'indépendance i nexdem nekkni. Neɣ amek i s-qqaren akkenni, la marche neɣ acu-tt. Ha-tt-a. Hada acu n défilé nekkni. Imsaḥi, iberwiḍen, La bétonnière. Aha. Iqubac, ibaliyen. Iceryulen, icariḍen. Iɣerbalen asifin ṛṛmel. Hada amek ndifili nekni. Ilha udifili-nneɣ. Nekni d lxedma, nekni d imɣiden s tidi-nneɣ. Nekni ad nettnadi ad nexdem, ur nettnadi ara ad naker neɣ ad nexdeɛ. Nekni d akal-nneɣ, nettnadi ad t-nexdem. Ur nettnadi ara lgirra, nekni, karṭucen, les chars, cufuni a nnas, a Leqbayel, ad ken-nɣeɣ, ad ken-xedmeɣ. Kunwi ad nexdem, kunwi ad nesker lgirra entre nous akked l'Algérie-agi. Axa, acḥal yid-wen kunwi? Kunwi aql-aɣ 12 melyun, ahat 13 melyun, neɣ 18, ur ẓriɣ ara acḥal yellan les Kabyles. Ha? Yerna acu d-yeggran tura, ulac. La majorité ad aɣ-d-ffɣen d iḥerkiyen. La majorité ad aɣ-d-ffɣen akk d iḥerkiyen. Ad d-tegri une petite minorité. Sɛewzen a wen-nettekkes les chars-nni-nwen, sɛewzen, sɛewzen a wen-kksen les chars. Parce que ad txeẓẓreḍ ar deffir Fransa, ucayen llah. Ad txeẓẓreḍ kan ḥerraga-agi, anwa d-iṣuḥen ḥerraga? La majorité d Leqbayel. Lebḥer ur t-ugaden ara, lebḥer. Ad agaden nitni ibaṭaren am kunwi, les Algériens am kunwi. Tesɛam rebɛa les chars, ččin, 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 a sidi, ad sen-tceqqirem akk. Aha. C'est aux yeux des Kabyles ki txeddem akkagi. Ur tezmirem rien du tout, s les chars-nwen, s kullec-nwen, ulac d acu ur ɣ-tezmirem, la lefhama, la leqraya, la tirrugza, la ddin n Ṛebbi. Ulac deg acu ur ɣ-tezmirem. Même tineslemt-agi-nwen ur ɣ-tezmirem ara. Nessen-itt xir-nwen. Nfehhem-itt xir-nwen. Même taɛrabt-agi-nwen, neɣra-tt xir-nwen, nessen ad tt-nɣer xir-nwen. Voilà. Voilà, rebɛa wen-d-mleɣ niqal kra ayen ɣef la plage. Ɣur-k ayen ara twaliḍ. D acu tessnem kunwi, ha? Ha, acu tḥeqrem, ad tawim kra n tzellum. D aya. Ha? Yewweḍ-d ar wawal-nni-nwen asmeɛtub. Taḍuṭ mellulen. Lemmer mačči d ul i tt-isburen, qlil wara yelsen abernus. Lɛar qlil. A lukan d izem. Ayen dagi di Fransa, tṛuḥeḍ ad d-taɣeḍ amanteau fourrure tigre, fourrure lion, fourrure uẓaɣar. Kunwi ḥaca lemsir n wakraren, lemsir uqelwac, d win akka i tḥeqrem. Tezmirem ara. Uccen ur s-tezmirem ara. Allez, maɛlic. Lfahem ad d-ifhem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Wigi akk ur nxeddem ara, les retraités-agi akk, Kabyles arkulli. Est-ce que teẓram belli, par exemple, les Chinois, mi yeffeɣ la retraite, ad icɣel deg uxxam-is kan. Aṛumi mi yeffeɣ la retraite, la majorité kettben akk l'histoire, ttaǧǧan-d, la majorité, les écrivains akk, c'est après la retraite akk i d-tteffɣen, c'est des grands écrivains, ttaǧǧan-d akk meḥsub ayen jerrben, ayen walan, ayen ssnen arkulli. I kunwi les Kabyles, la retraite-nwen? Ṣṣbeḥ, lǧameɛ. Yerna lǧihad ad tǧehdeḍ, ah? Kan akken yaweḍ wabɛaḍ, ad tewteḍ s lbunya ad tenɣeḍ. Mezmer ad truḥ ad txedmeḍ aqwir-ik. Ruḥ ar uqwir-ik, xdem aqwir-ik. Tixer, tixer, perds pas de temps. Nekk cfiɣ-d i yemɣaren, Helken, qrib ad mmten, yerna ad t-id-tafeḍ deg uqwir, yettefras neɣ ixeddem. D aderɣal, ad iruḥ s tɛekkazt, ad ixeddem akkagi, ad ittekkes lḥaǧa, ur ttwalin ara mliḥ. Kunwi tura, d abeẓẓeɛ, beẓẓeɛ lulu. Wagi d l'exemple ad tefkem i warraw-nwen après. A lxedma ur tettfak ara alma temmuteḍ. Aql-i 65 sna, ruḥeɣ-d ad ɣreɣ. Mi lukan dinna 65 sna, acḥal ayagi meḍlen, i tmeḍlem. Ça fait longtemps. Déjà, ma d awal akk ttwaliɣ ad ttneqaseɣ i leɛmer. Déjà, akkagi, ur ken-ttwaliɣ ara, virtuel kan. Llan les commentaires, ttɣimaɣ 2 jours ur setteɣ ara. Af laǧal deg iqjan am wigi. Neɣ ahat iqjan axir meqqar, c'est le meilleur ami de l'homme. Voilà, les plages terwim-aɣ-tent. Walaɣ les photos, tlawin mutaḥeǧǧibat daxel la plage. D ayen ur tettamneḍ ara akk. Ad tekcem akken s lqecc-is arkelli, s ujerbub-nni akken i tettḥurru di lqaɛa. Ad tekcem ar daxel n waman, ad truḥ ad tɛumeḍ tura kečč i lebḥer. Lebḥer teswesxem-t. Ad wen-d-ifk Rebbi lebḥer ad ken-yeččen. Ad tsunami n lɛali lɛali. Ahat ad tettagadem, tettuɣalem akk ɣer lebḥer s ijerbuben-nwen. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-ittabaɛen.